Halo teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Wah, mainan berlumpur teman-teman. Lihat. Wih, banyak sekali lumpurnya. Wah, ayo teman-teman. Mainan berlumpur ini kita bersihkan yuk. Di sini ada air bersih teman-teman. Wah, lihat. Air bersih teman-teman. Ini untuk membersihkan lumpur. Lihat teman-teman, di sini. Wow, mantap. Mainan berlumpur teman-teman. Mari kita bersihkan teman-teman. Lihat, apa ini ya teman-teman? Wah, sebentar teman-teman. Yang sebelah sini aja teman-teman. Wah, apa ini teman-teman? Ih, berlumpur sekali teman-teman. Apa ini teman-teman? Mari kita lihat teman-teman. Wih, truk pasir teman-teman. Lihat. Wih, keren, mantap. Truk pasir teman-teman. Wow, keren. Kita taruh sini ya teman-teman. Truk pasirnya. Wah, yang mana lagi ya teman-teman? Wah, kita ambil yang ini teman-teman. Wih, wah, berlumpur sekali teman-teman. Mari kita bersihkan teman-teman. Wah, ini apa ya? Wah, lihat. Wih, mobil balap teman-teman, warna biru. Wow, mobil Lamborghini teman-teman. Wih, keren. Wah, kita taruh sini ya teman-teman. Wah, yang mana lagi ya teman-teman? Wow, lihat. Ini apa ya teman-teman? Wih, berlumpur sekali teman-teman. Mari kita bersihkan teman-teman. Wih, mobil penggiling jalanan teman-teman. Wow, keren. Wih, mantap teman-teman. Warna kuning. Keren. Kita taruh sini ya teman-teman. Wow, yang mana lagi ya teman-teman? Wah, yang besar itu apa ya teman-teman? Wah, berlumpur sekali teman-teman. Lihat. Kita bersihkan ya teman-teman. Wah, bersihkan teman-teman dari lumpur teman-teman. Apa ini teman-teman? Wih, mobil polisi teman-teman, keren. Wow, mantap. Mobil polisinya warna merah teman-teman. Wih, keren. Kita taruh sini ya teman-teman. Mana lagi ya teman-teman? Wah, kita lihat ini ya teman-teman. Apa ini teman-teman? Berlumpur sekali teman-teman ya. Kita bersihkan teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Wih, truk teman-teman. Wah, ini truk untuk khusus binatang teman-teman. Lihat, ada kandangnya teman-teman. Truknya. Wow, warna hijau. Wih, ini pengangkut binatang teman-teman. Lihat, ada kurungannya. Keren. Mantap. Wah, apa ini teman-teman? Lihat teman-teman, ada lagi nih teman-teman. Wih, berlumpur sekali ya. Coba kita bersihkan. Apa ini teman-teman? Wih, mobil beko teman-teman. Wah, keren. Mobil beko untuk pengangkut pasir nih, pengangkat pasir teman-teman. Warna kuning teman-teman. Wih, keren, mantap. Kita taruh sini ya teman-teman. Wah, tinggal satu lagi ya teman-teman. Apa ini ya teman-teman? Wah, lihat. Wih, berlumpur sekali teman-teman. Wow, kita cuci ya teman-teman. Apa ini ya? Wih, kita bersihkan teman-teman dari kotoran lumpur ini teman-teman. Wih, mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wow, keren. Lihat, mobil pemadam kebakarannya warna merah. Dan ini untuk buat angkat orangnya nih teman-teman. Keren. Kita taruh sini teman-teman. Lihat. Wih, mainannya ada banyak dan sudah bersih teman-teman dari lumpur. Kita hitung ya, ada berapa ya teman-teman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 teman-teman mainannya. Wih, keren. Mantap. Keren kan teman-teman?
nanti kita akan cari mainan berlumpur lagi ya teman-teman. Jangan lupa di subscribe teman-teman. Terima kasih.